Johar ge hagan do misiko. Tising ondo mise en jibon hora ria rohosyo auketeng hujukena hagan do misiko. Ende do bu ayumia en jaga ria rohosyo china. Sarite hagan do misiko, dayo tia moja imite adawa, chimite soben am harao laged ako tangiri ko taiken. Sarite hagan do misiko, nen dunia re chi nen somaj re okoy aya jibon re ulu riketade chi kumu riketade chi aya lokkhyo jaga re bitan laged, enho chuileo aya jibon horate chanab te kae usen. China chi ai adana okon hora bhul chi okon hora thik. Ai adana je nen somaj chi nen dunia re okon uddesyo lagede jonom akana. Sarite hagan do misiko, chimuneng chimuneng ho ko mina koa, kali ko uluye ko, kumuye ko, ondo kajiye ko. Kintu en jaga re chilke okon madhyom te bu bitana, ina do kako koraya. Okon madhyom te tising taramara ho ko ulu ulu rege mina koa, ondo kumu kumu rege mina koa, akoa kumu inkage, ulu inkage, kintu ayarpa kako seno daita. Sarite hagan do misiko, ina mente soben imite okon jinso bu uluye, okon ulu madhyom re chi okon jinso abue lage thik, bobisot lage thik. Enen ulu chi en kumu samage do kabu uluye, okona bu ulu itene ina eso karjo re bu lagaoya, ende renga en ulu purewa chi en kumu purewa hagan do misiko. Ondo mendo jagar hagan do misiko. To jodi okon ho ulu itene kae paiti itene, che kumu itene okon madhyom te en jaga re bitan tia ina kae koraw itene. To nelekan ho ko jodi akoa jibon re jodi ko ulu keda, bichar keda ko je en jaga re le bitana mente, prothom toro pai jodi ako jibon hora re kata ko mandaw itena, jodi chiminang saning ko sen bita kere, inpa do esu ho ko esu prokar ko kaji, esu prokar kosto huju, kage derang ae nika, kage derang ae nika, kage derang ae han re mendo nika koraw tara, kage derang dirang mirang jagar dunia prokar kaji ayuma, jibon hora lokkhyo jagar bitan lage to bibhinno prokar kaji ayuma. To enho jodi en kaji ko kae samanaoya, esu anjate nirure. Ondo mon re uluye, ondo jibon re jaken en jinso kain koraw. Nimin kaji ayuma, nimin disum ho ko kaji mente dunia prokar aya mon jibon re mane reaction chalu. Okon madhyom te enho ondo chuile jaken okona name lagede ulu la, ina kae chestaya. Ondo mendo jagar hagan do misiko, hapanum sepet ko apasara tana. To apasara tana ko akoa jo apasara ria mon mind imin inka strong tain tene, ako gojo jom ko ladai akoa jibon sathi nami lage. To chimite hatu re ko kaji, nen mai do derang ailo apasara tana, nika ninka intar kin jagar tana, daru supari kin jagar tana, dunia prokar chimite jagar ayumo, kaji ayumo. En kuyon endio kae norbosna chi en kuan endio kae norbosna. Endio apasara. Ukuterio jagara, okon daru kuchare, okon bakai kuti ua kunde re ukuterio jagar kete, aya apasara chuileo kae rapudia, on aya jibon jodi tere bitan lage nide singi ladaiye, haur puru ken ote jekonosi jagare, ukuterio jagar. Kintu aya mindo lokkhyo mina je, nite reng taine che, nite reng bitan lage, nide singi ulu tai ken. Kintu andien bad re, okon suku bu namia en suku kabu nam daite. Ina ultewa. To na jo jibon hora ria bisoy re jagaro tana, okona bu kumui tene, disum ho ko kaji ke bad re abu use uren tene bu. Ina to esu marang bhul. China chi jodi abu lokkhyo jaga re bu bitaya, chimin pure rahasa mina entar. Apasara kete andi enen pore en rahasa ka namo. Kintu jibon re abu okon lokkhyo bu namakada, okon ondo musin sansariko jibon re suku bu nameka mente. To abu lokkhyo purona ke bad re chimin rahasa re bu tayo. Nenika hagan do misiko esu pure mindo mindo bhul tain te. Abu jibon jodi lage abu jibon seno jom bu ladai ta. Kintu abu bobisot ria rahasa au lage chi rahasa jaga re bitan lage abu mindo bari kaji re bu use uren tene hagan do misiko. Ina mente soben imite chestai pe hagan do, soben imite ulu joko strong pe kede pe ulu je abu china men okon jinso koraw dorkar, okon jinso koraw ke madhyom re abu mane sansarik jibon proti abu jibon proti ondo musing suku, mane suku bu namia. Ene do barambar mindo jinso ului pe hagan do misiko, soben ge anta ate nimineng ardas, soben ge hagan do misiko, sob nintar anya jagar.